Vinirnir í Sparsport bjóða þér vini. Sparsport Nóatúni, toppvörur á lágmarsverði. Snögg afgreiðsla, tökum myndir í greiðslukort á staðnum, Sparisjóður Reykjavíkur og nágrennis, Smáratorgi 1, sími 544-4200. Öll bankaviðskipti alla daga vikunar, Sparisjóður Reykjavíkur og nágrennis, Smáratorgi 1, sími 544-4200. Afsláttur í Keflavík, Sparkaup, Sólsetrið, Lífstíll, Kaupfélag Suðurnesja, Fagurlind, Ólís, Sér fór stöðvar 2, greiðir fyrir góða dagskrá. Fjögur hjörtu aftur á svið, 40% afsláttur á fyrstu 10 sýningarnar fyrir sérfórsafa stöðvar 2, loftkastalinn sérfór stöðvar 2. Sterkar í hverkar, Fisherman's Friend. Opið sunnudaga frá 11 til 15, Bíkó Hringbraut. Lágt vöruverð og opið öll kvöld til klukkan 23, 10.11 þegar þér hentar. Afsláttur á Akureyri, Foss Hotel Kea, Blómavall, Hjómver, Höldur Bílaleiga, Make Up Forever, Sérkort Stöðvar 2, greiðir fyrir góða dagskrá. Fróðleikur diskótónlist, hinna ýmsu listamenn og ýmislegt sem þú verður að fá að heyra, Hotlóskar á Mónó frá mánudegi til 5. dags á milli 10 og 1. Mónó. Einfalt, þægilegt, ódýrt og opið öll kvöld til klukkan 23, 10.11 þegar þér hentar. Búðu þig betur því það er að koma vetur, Subaru Anniversary, betur búinn, betra verð, Ingvar Helgason HF. Velkomin borð. Heimboð íslenskra útvegsmanna á Ísafirði á morgun klukkan 14 til 17. Íslenskir útvegsmenn. Ekki bara ferskt, líka ódýrt. Opið öll kvöld til klukkan 23, 10.11 þegar þér hentar. Sunnudagsmorgun í Hallgrímskirkju. Fræðslumorgun klukkan 10, listin og trúin, Benedikt Gunnarsson listmálari, messa og barnasamkoma klukkan 11. Hvað kostar þetta til Ísland? Femmar því að við... Það var maður skil. Nú liggja Danir í því, Túle. Þriðji besti bjóri í heimi. Styrkur, snerpa, úthald og einbeiting grundvallast meðal annars á hæfilegum skammti af vítamínum, kalki og próteini. Hann færðu í fjörmjólk. Fjörmjólk. Drykkur dagsins. Ég hef nú dálítið gaman að því að beinda og svo reyni ég að fylgjast með fréttum eins mikið og ég get. Og eftir að við fengum okkur netið fæ ég alla þær fréttir sem ég vil. Þegar ég vil. Smeltu þér á netið. Íslandia Internet. Það eru takmörk fyrir því hvað þú getur lagt á líkamaðinn. Of sterk þvottaefni og snyrtivöru geta vakið upp ofnæmi. Notaðu Neutral, jafn áhrifaríkt en án allra aukaefna. Kassan eins og við æfðum. Við æfðum þetta aldrei. Röflari. Það er að saga mig í tvennt. Tvennt skiptir engu. Takki nú eftir hvernig ég saga í gegnum litríka skelina. Gómsætt mjólkursúkulaðið og netuna. Stökka brakandi netuna. Varstu búin að fara yfir þetta? Ekki alveg. Þetta kallar maður leikhús. Sjáðu þið, elska þig. Ekki báða. Afsækið. Hræra. Þetta er gallin við flestar bollasúpur. En nú hafa Bacillus komið fram með fyrstu súpuna sem búin er til úr korni. Og þar sem kornin leysast mun betur upp en duftið,
þarftu mun minna að hræra en þú fær mun meira bragð. From a bachelor's mug. Mamma mín kaupir alltaf fyrst og síst. I'm not your mama! Hello! Mér finnst að það er svo rosalega góð. Mér líka! Dr. Doolittle og hverstags ís. Öskrandi góðir saman. Serjós morgumörður gefið þið kraft til að sigrast á verkefnum dagsins. Í uppbygging hafranna tryggir allt í senn. Hollustu. Orku. Og álægju. Þess vegna er Serjós ómissandi hluti af mikilvægastu máltíð dagsins. Borðaðu Serjós og byrjaðu daginn á toppnum. You can't always get what you want. You can't always get what you want. But if you try sometimes, well, you might find. You get what you need. Oh, fær Motorola GSM síma í verslunum Tal. Tal. Bygg kúlupennar, þessi sem aldrei klikka. Kynntu þér nýja vörulistan okkar. Aðeins eitt símtal. Oddi Söludeil. Ekta hraðréttir. Nýr tímar, nýtt bragð. Newman's Own örbylgjupopp. Góða skemmtun. Þú mátt aldrei gera þetta aftur, óþekktur ormurinn. Það skiptir ekki máli hvaða ástandi myndin þín er í. Við lögum nánast allt. Voru myndir þetta þínar í hundana? Við lagfærum, bætum og breytum eftir þínu höfði. Taktu myndir. Hans Petersen, því engir dagar eru eins. Leifarós bíó kynir. We got another alien on the loose. Species 2. Sýnt í Leifarós bíói. Corolla Wagon.
Savage Garden, ein vinsalasta hljómsveit heims. Stór útsala á notuðum bílum 110.000, 140.000, 190.000, 130.000, 160.000 króna aflæti! Komdu í B.O.S. Suðurlagsbraut 14 og gerðu kaup ársins. Jíha! Bedste øl. Men der var faktisk også der banke af 14 tur i fodbold, kan jeg huske det? Hvor sidste år var det? Nu ligger Danir i det, Tule. Tredje bedste bjør i heimi. Eldhús og bad flutt í húsasmiðuna. Alvöru glæsileg innréttingaverslun með eldhús og bað innréttingar við allra hæfi. Eldhús og bad, húsasmiðunni. Góðar innréttingar á verði fyrir þig. Ný eldavél, en ekki lengi. Mjólk, feiti, sósuslettur, má ég kynna Jip ræstikrem. Ótrúlega gott ræstikrem. Það fer mjúkum höndum yfirborðið, en sýnir óhreinindum enga miskun. Ég bara trúi þess ekki. Hún bara alveg eins og ný. Hún bóstalega glansar af hreinlæti. Já, Jip einfallega eitt besta ræstikremið á markanum í dag. Jip. Það kraftur í hverjum dropa. Bíllinn sem þú sérð hefur framúskarandi akstursegingleika og mjög áraðanlegur. Hann bæði fallegur og afar vel brynjaður gegn eyðingaröflum náttúrunnar. Bíllinn sem þú sérst en ströngustu gæðakröfur en það vandlega yfirfarinn af færum vísindamönnum. Hann gleður fegurðarskinnið og fjárhæð. Hyundai, með meira en 1000 daga ábyrgð. Og þá rauðin komin að Íslandsvininum Jerry Seinfeld. Góða skemmtun.